Для Таісіі Ярашэнка, вязальшчыцы цеха кручэння і тканых палотнаў, гэты вечар — асабісты подыум. Рыхтавалася больш за месяц: візітоўка, творчы нумар і галоўны аксесуар — выдатны настрой. І няхай за кулісамі сэрца б'ецца часцей, на сцэну яна выходзіць як на працу, упэўнена. Я уже участвовала 2 года назад в подобном конкурсе, но волнение вообще не меньше, потому что в этом году масштабы просто огромные. У меня уже 2 дня сердце колотится, и сейчас тоже. Очень хочется победить. Каждый, мне кажется, участник, кто сегодня здесь, хочет победить. Ёсць на сцэне і тыя, хто хвалюецца за іншага больш, чым за сябе. Сям'я Вярбіцкіх. Яўгенія і Станіслаў пазнаёміліся ў цэху прадпрыемства, а зараз разам рыхтуюць творчы нумар, разам выходзяць да гледачоў. Для іх перамога не важная, галоўнае — стварыць памятныя моманты. Когда было само приглашение на это мероприятие, я согласилась и предложила Стасу. Стас не отказался, он сразу согласился, потому что он всегда за меня, и это моя поддержка, он всегда будет рядом со мной. Это все сближает, потому что совместные репетиции, это как-то даже разнообразит, так сказать, домашний быт. Мы постоянно рядышком находимся, поддерживаемся. Конкурс прыгажосці і творчасці на прадпрыемстве праводзяць толькі другі раз, але ён ужо становіцца добрай традыцыяй. 12 маладых, прыгожых і харызматычных юнакоў і дзяўчат паказалі свае веды на інтэлектуальным турніры, паўдзельнічалі ў фотаконкурсе «Народны выбар», а ў фінале здзівілі крэатыўнымі візітоўкамі, творчымі нумарамі і дэфіле. Конкурс очень важен для наших ребят. Это их возможность проявить себя не только как профессионалов производства, а также показать свои творческие, интеллектуальные достижения, активно заявить о себе, о своих возможных успехах. В новой атмосфере люди открываются по-новому, раскрывают свои скрытые таланты, выражают новые эмоции, которые, наверное, недоступны нам в обычной жизни в производстве. На Светлагорск хімвалакно не даюць сумаваць. Яны рэгулярна праводзяць мерапрыемствы для супрацоўнікаў. Тут упэўнены: лепшы спосаб згуртаваць калектыў — даць яму магчымасць хварэць адзін за аднаго не толькі ў цэху. Мимо исключительно профессиональных навыков и умения, наши ребята очень творческие люди. Они принимают активное участие в общественно-политической жизни предприятия. Мы раскрываем с каждым годом много талантов. И вот сегодняшнее наше шоу, можно назвать профессиональным шоу, доказало еще раз, насколько они креативные, современные, творческие люди. Намінацыі дасталіся ўсім, бо ў гэтым конкурсе пераможных не бывае. А галоўны прыз — карона і званне містэр і міс «Ступень поспеху 2026» адправіліся да тых, хто пакарыў сэрца журы. Зрэшты, сапраўдная ўзнагарода для ўсіх адна — мора драйву і новыя грані таленту, якія адкрыла ў іх родная праца.